pandan sa dernyen 39 an dan nou pei, pandan ki nou'n lite pour nou ariv lo sa zour kot nou ete ozordi, in annan en kantite Seselwa ki ti ava kontan la avek nou ozordi, me malerezman, swa zot in ganny touye par sistenm ki o pouvwar, oubyen zot in kit nou. Me zot in kit nou avek sa lankourazman pour ki Sesel en zour pou sanze. E nou ki la ozordi, nou'n arive war sa sanzman. Alor, mon anvi ki o komansman nou rasanbleman ozordi, nou gard en moman silans. En moman silans pour tou sa bann milye Seselwa ki ti komans sa lalit, me ki zot in cross over, parey nou dir, e ozordi zot pe repoz avek nou Gran Met. Alor, annou fer sa dan zot memwar, e mon ti ava kontan si lo sa laplenn, personn antre nou, personn antre nou, pandan sa moman silans, nou ouver nou labous, me nou plito vreman gard sa moman silans an memwar tou sa bann Seselwa ki'n kit nou, me ki ti pe esper sa gran zour liberasyon pour nou pei Sesel. Alor, annou gard en moman silans dan zot memwar e anmezir ki nou dir zot mersi bokou pour sa ki zot, zot in fer pour nou pei Sesel. Nou dir zot mersi bokou. Alor nou tou ansanm dir mersi bokou.